dahil special bibingka ti Bangbangar, saan met apaatiw ti special native bibingka, iti poblasyon Lapas Abra, representing Norma's Native Delicacies. Ita asumangbay ti barutawen, may sa kadagiti pamati ti Pinoy, ti panagisagana kadagiti bibingka diket, tapno mapagtaginayon ti panagdidin na, ken panagdadakket dagiti miyembro ti pamilya. Iti nakurang 2 dekada a panagaramid da Nanay Norma ti bibingka, bestseller na ti bibingka diket. Ma'am daytoy, so rekado daytoy iti bibingka dikat nga bestseller yo. So nya tinagyanana daytoy. Di giniling ma'am nga diket, nyug, agataken, sugar ma'am. Manumot ti maaramid na daytoy yan nga tray yen. Dito may sa kasi ma'am, Oo. nasa 22 ma'am. 22 trays. 2 aging nga 3 oras ang mailuto iti pugon. Ket ita a holiday season, diretso ti panagluto da. Ken dakkel ti epekto, ti panakastroke ti asawan na ita atawen. Nang runa ti panagawit kadagiti na dadagsen. Di pa naka-stroke ni uncle mo ma'am, ta dakil ba ta katulungak, tatakahan o na nga makatultulong ma'am. Hindi ma'am kat dakil katulungak isuna. Tatan epekto ng business yo ma'am. sila kuha ma'am, siyak ti marigrigatan na ma'am ta kuha ma'am, niya uncle mo hamit o na makatulong yun. Yung met, Sa balipig sanang may un ma'am. Makaigad mo, makagiling ti diket, si ma'am. Pero no kinadadagsan, kawit ka dapat. aan ma'am. Ijay tinawan kin. Ubun ma'am, mga makabagkat ma'am. Manipod 30 to 40 trays a malako dati regular days, triple ita a holiday season. Nakadanon pa iti bibingka ni Nanay Norma ijay Canada, USA, Middle East, Singapore, Italy, ken dumapay a pagilian. So bale ma'am, daytoy yan ti finished product dayjay bibingka dikat na bestseller mo. Well, ma'am. Nyamot ti tama na ma'am. Nyamot ti sikreto na datoy bibingka dikot mo nga subya-subyanan da. Nakagos usarti artificial nga kuha ma'am, kasla ko magluti no saan ma'am kada di ka lang ma'am. Dikat nga po ma'am. Ma'am kunam, dumanong pala ti sa bali nga pagilyam. Un ma'am. Nyam datoy kaloto sunalo nang. Apay awan ti tendency nang tumangka no kasi kabayag. Tumangkad maglaang no mga 5 days ma'am i-reheat lang po. Okay lang. Microwave. Pero no within 5 days nalo ng lata. Asa kaloto. Ma'am. Kada tray, 200 pesos tilako da. Mabalin met ti gudwa. Tubo iti buli lapas ni Nanay Norma. Adaan talong anak, ken gapo iti negosyo da, nagatang dati balay da iti poblasyon, ken nakapaaramid ti may sapay apugon. Kalaksidan ti bibingka diket, daydaywen da pay, ti bibingka biko ken bibingka kasavana. Nakalukat ti store da manipod alas 5 ti bigat, aging ga alas 11 ti rabii. Agawat da pay kadagiti agpaloto ti lechon, 40 pesos kada kilo ti singirda. Ita a holiday season, numan pa'y diretso ti banog ken puyat da Nanay Norma. Naragsak da, saan laing agaputa makalako da. Ngemket di, parte ti bibingka recipe na, iti lamisaan a pagsasangwan ti pamilya. Naging gano'n rin, bakit ako no kabalak pa yung mag-aramid alata at so batabok nga pagkakita at pagpabasak ti anak ko, namerong basa. Yun ma'am, sobra at no awan ti kastoy nga pagkakita katawan ma'am, awan mo ti trabaho sa bahay. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.